O din to lai no thangkha, chwng kwnwi break up wngmani jora. Haiphano ang nono aswk bujoknani jora kwrwi kha. Haiphano ang bono bui hai saya kho. Ang nwng kwrwi tongwi maya hinwi. Wngkha, wngkha kok thaisa baino kok sasaui rikha ang bono. Nwng to khusi kheno tongano. Haiphano ano le ani khusini lama se sasaui rikha nwng. Haiphano bar bar nono bujokna rwngya bo. Borok masano to waisa se hamjago, bono tei bar bar hamjakya. Wngkha hinwi chupchap khe tongkha bo. Ulo khele waisa phano reply se rwliya bo. Aphurukni simi khe ang bujiwi mankha bono. Ulo khe ang bo saimankha, chwng kwnwini hamjakma kwrwi kha hinwi. Haiphano waisa bo ulo ano reply rwo, abo bo waisano reply rwo, break up hinwi. Haiphano ang kunu reply rwliya.